parasma dihita saluhukna. Diamu amanami inanami sudihita na punguno yang dibagas joroon ala naing mula atta nama parmingguon di minggu sadarion kuhut acara paborhaton dohot mangujakon amang preses di distrik 20 Kepulauan Riau. Ala naing mula atta ma naniuluhon amang pimpinan HKBP, Sekretaris Jenderal HKBP, Alanita Paradima Rohata. Asa tamulai kebaktianon Putima. Urian itu hatta ada rasa masuk kita tak mulai acara tahun mulutung adong naso dapot acarai cetakan acarai buido taberek tujulun adong infokus doho kiri kanan layar TV. Dapat 2 hon per minggu tahun disiarkan secara live streaming Facebook dohot YouTube saat tuna sidung anon. Tahu be mau dulata. Aka parhalado ni hurion ngacukuk bena ditoron di baman non aka ruas naroi tu kijang. Jauh-jauh tu par sobaon huria nahina holongan di Tuhani namar pungu do hita sadariot di joron ni tuhata laho marsoba uhut pasangaput debata
Selamat hari Minggu madi hita saluna. Selamat hari Minggu. Di hari sadarion, obar aturan do peraturan ni huriatta. Pamasaotta do paborhatto dohot manggujakko presa sakaipi distrik 20 ke Pulau Riau. Anggia masalut nai tau paherbak kobasion di tonga-tonga ni huriana. Tapuji matuhani napabangkiton akan napesona narade marhobas di tonga-tonga ni huriana. Tapuji jala tapasanga majebata di bagasan habadionna. Lehonon di jahuba do sugut pargugu tu bangsona. Tupahan di jahuba do sugut bangsona mardame-dame. Atok pasangap debatata di bagasan habadionna. Lehom matu jahuba hamuliau do tagugun. Pangiar maswaram. Lahom mangedehon habadionnai mared de mahita. Maras di ruang kita, alih dengan kisnedi, saya puji Tuhan, apa saya bersai, itu Tuhan Yesus, kita marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni toddi parbadia. Natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonoddo ninna Tuhan Jahuba. Hehe maho. Marsinodang maho. Aina Roma nama nodangeho. Jala hamuliau ni Jahuba besar di atasmu. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nama rasiroha. Udok kami mau lihat itu ho sian nasa rohanami. Ala dijuho hami sian hahulumo tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai toddim nabadiai ma'ami. Asalam gaddah aporsion nami. Jala asalam badia parangenami. Unang merlidang binahen ni portibion. Asa saat hame rap dohot akan aporsea di goarmu. Tuhan uluan nasora sudah. Marhite-hite anak haolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
tangi ho kamu mapati ni debata di minggu parjulu dung Epifania son imanatar surat di sada Petrus sada 10 di bahini ho siamu marohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu diasini roha natar buat Tuhamu di hapataron ni Yesus Kristus ido sahakna atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nau bartu patikmi amen. Poti madu satan dagu dangi tua dua padi debata martangi yang mahita di bagasar rohat tabi ale tu adde bata mauliate marohanami di ho naung papatarhon huasom nebel gaitu hami huriam didongani hodo hami ganup tikki mamulus ragam ni akan masa di portibion di permudu jara di ramoti hodo huriam asa tarbahe merdalan hobartullah moni roham ipe ale Tuhan nami sailam pasada mahuriam marhaposa jala marhaporusan holat tuho sai homa dongan nami merdalam memulus sude akka partikian ale Tuhan debata sai homa namandongani hami ale Tuhan debata hodo naung papatar hotu hami balgani huasom di bagasa Yesus Kristus anak mi nang rodo ibana tu portibion
laho mangukap nasa hahulumon asatung di bagasan hati uron hami ale Jesus sodang nitot dikku napatiur sasude sai palua marohanami siadu sasude jalataiti marohan nakpak pakiriman nami tunatiuri toktong Ale Tuhan debata patiur maroha nak pikiran nami. Ale Tuhan Jehovah saya unang pabali hami siya julom ala ni dosa nami saya sama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot maasini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugun ni tod di parbadia asa tarapus ituturo hanami majuho asa patun tigor jala daulat ame marpangalaho bahen hasangapod di guarmu nabadiyai amen. Tabige mahata baga-baga taringo tuha sesani dosa. Mucap pe akaduluk, jalahu muttal akarubian, alai anggo farasi ni rohaku nasotupa mucat sian ho. Jala padan ni hadami okun nasotupa hu mordit, ninna jahuba siasi ho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Hatani debatatur pu epistel di minggu parjulu dung Epifanias sedarion tersurat di Markus sada ayat 4 sahat tu 10 sada. Di halongonat dosi Johannes madidihon jala majamitaho padidion hamubau ni roha laho pasesaho dosa. Jadi luar masude pangisini tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopot ibana jala di padidihon donasida di batang aek Jordan, dungi ditopoti di desona.
yang gosis Johannesi ibulu niunto do ulosna jala hulik kuling do hohosna akasi hapor do situ aniluba do si panganonna Odo camitana naromasian pudiku nagomogo sian aho nahurang tamado aho paunduk aho makar hari talini sipatuna aek do didiho Tuhamu ale tod di perbadia do didihononna Tuhamu ujui maro Yesus sian Nasaret di luat Galilea jadi terdidi maibana di aik Jordan didi si Johannes dinahehe ibana sianaiki pitor dida si Johannes mamukap langit jadi songgok matod di songo darapati tu ibana jala sama suara nasian jejeng namandok hodo anak haholongan ni rohaku lomodo rohaku diho ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Tidak ko maha porsiautai songon nahina tidak ko nidongata saha porsia disadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dusan natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imanatinubuon ni si Maria na gabi-gabia siya tod di parbadia adorak sa bubuhan ido tu hatta na tumaon na ber di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tua tubanua turudong di tanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata jahuba amanai pargogo na suhatu dusani disimay bana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mati au porsea di tod di parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akan na badia doho di hasesani dosa doho di hatai na maddok mula mangulu sugu daging halak nong mate doho di hanguluan na sora suda amen. Selamat hari Minggu mah dihita saluhuna. Dihita na pungudison tabigema tikting ni huria HKBP Lubuk Baja Minggu Sadarion
tanggal 10 Januari 2020 sada. Na perjolo ucapan selamat datang. Sian sudi perhaladu HKBP Lubuk Baja pasahaton selamat datang ma dihamu aka amanami inanami dohot haha anggi pinaribot naro tu parminggon di bagasan minggu sadarion lumubi ma di pimpinan ni Huriata amang sekretaris jenderal HKBP amang pendeta Dr. Victor Tinambunan Rabdohot keluarga rombongan nang amang preses Rodi sudi pangulan nago tiki naro marminggu di tonga-tongan Huriata sadarion. Napaduahon guarni mingguta sadarion ima minggu parjolo dung Epipanias. Dohot topik minggu pasangap ma debata di bagasan habadiaon. Napatuluhon jadwal sektor tu ari minggu tanggal 10 Januari 2020 sada di Parminggon pukul 7 Wik Baloi Center, Wik Baloi Dipam, Batam Center, Perserahan Muka Kuning. Tu Parminggon pukul sia Wik Tiban, Baloi Kolam Sektor Tolu, Bengkong Indah, Bengkong sekitarnya. Di Parminggon pukul 10 sada Wik Seipanas, Balai Kolam Sektor 2, Kampung Nanas, Dohot Muara Takus. Di Parminggon pukul 10.05, Wik Batam Kota, Wik Blok Onom, Nagoya, Kafling Taman Baloi, Baloi Kolam Sektor Sada. Dohot di pukul 10 walu ima ibadah kontemporer. Napaupaton ibadah temu pisah preses. Di minggu tasadarion tanggal 10 Januari 2020 sada di Parminggon pukul 10 sada di Patupa Huriata Distrik 20 Kepulauan Riau do acara temu pisah preses. Ima sian amang preses selama amang pendeta Kardi Simanjuntak Emin. Na 3B amang preses ne baru ima amang Padita Renova Sitorus STH. Na niluhon ni amang sekretaris jenderal HKBP amang pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Atsarai di Patupa dung sidung papungu pilihan na paduahon. Sesuai itu acara naung di aturhon. Dung sidung Parminggon diruti mamuse itu acara Ramatamah di gedung serbaguna HKBP Lubuk Baja. Tatangnya koma mardalan sude acarai dohot dinggan. Napalimahon ruas natabba atau anggota jemaat baru. Mulai minggu sadarion tanggal 10 Januari 2020 sada gabe ruas ni Huriatama keluarga Dr. Randus Rinaldi alias Mangidoasi Pakpahan Inang Nur Malia Lina Burumanik do tolu yang akon nasida. Alamat Jalan Gunung Bromo nomor 16 Baloi Indah. RT 001 RW 001 Kelurahan Kampung Pelita Wik Nagoya. Nasida Pida Huria Sian HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta Distrik 10 Walu Jabar Tengdie. Na paunopon kebaktian sekolah minggu mamuka minggu tanggal 10 Januari 2020 sada dimulai mamuse pakubasion tu sekolah minggu melalui video online alani hupangiduhami ma tunatoras asa tasungguli akayana kota sekolah minggu laho madohoti ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB jala akapelian di pasahat mamarhite guru sekolah minggu ganu pos nasida ma pasahaton tuhuria. Na papituhon na sorang atau anak lahir na berjulu di hari Sabtu tanggal 2 Januari 2020 sada di basa-basa tuat tadu sada dak danak boru
tu keluarga Melan Nababan inang Nersi Boru Sinaga, alamat Baloi Kolam, Wik Baloi Kolam Sektor Sada, Mauliate Madi Tuhata Hipas Dodak Danahi Suang Songoni Dohot Natorasna. Napa duahon di hari Sabtu tanggal 28 November 2020 di basa-basa Hotuata Dosa Dadak Danak Boru tu keluarga Padli Simanjuntak inang Emi Boru Daulai, alamat Kampung Nias Blok F5 nomor Sada, Wik Kafling Taman Baloi, Mauliate Ma di Tuhata Hipasdo Dak Danahi Suang Soni Dohot Natorasna. Namangihut sumbangan parjolo tajalodo sumbangan berupa satu set AC 1 PK di konsistori gereja sian keluarga Nyonya BJH Sinaga inang Boru Simanjuntak tinggal di Orchid Park, Batam Center, Mauliate Madinah Sida. Paduahon, tajalodo sumbangan berupa bunga altar sian inang Sintua M Boru Pasaribu, inang Sintua R Boru Naibaho, inang calon Sintua D Boru Simanjuntak, imana di tanggal sada do tanggal 3 Januari 2020 sada. Napasiahon, mohon doa kesembuhan, tatangnya koma ruas tanah di bagasan Persahiton, ima Alfredo Stefanus Panjaitan na dirawat di rumah, Nyonya Sintua Ade Lubis Boru Syagian na dirawat di rumah, Amang M Togatorop Wik Baloi Dipam dirawat di rumah sakit Elizabeth, Dohot Amang V Parapat Wik Bengkong Indah dirawat di rumah sakit Budi Kemuliaan. Namangihut ucapan selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan mulai tanggal 10 1 Januari 2020 sada, Huriata Pasahaton, selamat ulang tahun, Tuhan memberkati. Na parpudi, tikting parhepengon ni Huriata, saldo ima tuhuria, 740.620.022 rupiah, tu pembangunan 155.433.260 rupiah, tu pusat 70.411.470 rupiah, penguma sude 166.533.823 rupiah. Songonima tikting ni Huriata di Mingguta Sadarion, Tuhan memberkati. Amo kadongan di tikimaredio kita tapasaha mafiliata pelia sadaa dohot sadabi. Raja Nasumur, oh Jesus Tuhanku, Nasahea Marujo, oh Raja
dame ni debata na sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hurian itu hata, adorakso pinatolhas hatani debata, jamita di minggu tahun, pola suamuma sian hami, nomor hubas, di kantor pusat, pimpinan HKBP na baru terpilih kurang sebulan dope porus sekjer dohot tulu kepala departemen suaksawan nak tulu 22 pareses dohot hami sudi nomor hubas di kantor pusat ni huriatah HKBP sahama tabi horas-horas nami itu hita saluhuna horas madi hita saluhuna diobas naulion takas mata jakon hatani dibata jamita di mingguan tersurat di Pesalmen 20 sia mamuka sianaya sada sahro di ayat 10 sada takasma tapai hutihut lehomma tujahuba hamu ale akka anak ni debata lehomma tujahuba hamu liaon dohot hagugoon lehomma tujahuba hamu liaon ni guarna marsobba mahamutu jahuba mamakke pahean parhadohoan suara ni jahuba do di atas ni aka aek debata ni hamuliaon parohon ronggur jahuba do di atas aek aka nabulun suara ni jahuba do mardongan haguguun suara ni jahuba mardongan hatongamon suara ni jahuba do upunokon akahau ares jala di paunoko jahuba do akahau ares ni Libanon huhut panihal nihalon nasida dibahen songon anak ni lobu nang Libanon nang Sirion songon anak ni horbo jalang suara ni jahuba do manggurasahon jilam niapi suara ni jahuba do mabain humuttal halongongan di hutal jahuba do halongongan kades suara ni jahuba do mabahen marasar akatini jala di palanga do akatobak jala sudi na di bagasa jorona imadok hamuliaon marhabang sada jahuba makorhon ait nasumar jala marhabang sada jahuba Pabua Raja Rudi saliling lilingna lehono ni jahuba do sugut pargugo tu bangsonai tupahan ni jahuba do sugut bangsona mardame-dame ido sahakna amo kadunga saha persiaon hita na marpungu di joroon do takadongan saha persiaon na mengikuti ibadah tahun marhite channel YouTube dot Facebook somal nak kamanginang molo masuk permingguan jam 11 jala romu seudan songonon saya hupa somal do patujulohon pangaripunanna kesimpulan di debaringana nak kamang kainang molo masuk jam 11 permingguan jala uda songonon dak dia liling dope masuk tu gereja ngasongona ditarik si malolongon nang modohodok jalahya do songoni terpudum sada ama tiki marjamita du karuar gereja sinukku nai huamang nakin tiki marjamita au siam mulana sa tujungna terpudum do huamang ningon hato piat dia lusia kamanginang ai dia mada amak padita sedangkan dijabuni batabu mudum apalagi dijabuni Tuhani nama-nama saya jenuaing memang sejauh mata memandang tapuji matuhatta segardo pesude alias umurah hita majakon hatan itu hatta natabigi 10 sada ayat di bagasa minggu tahun adung madua pangaripunan dua kesimpulan nabui rimangat tajakonot tamarhite hatan itu hattaun na perjulu ima panadaon natakas di debata jalan apa dua hon ima parsobaon natikos tu debata sahalinari na perjulu panadaon natakas di debata
jalan apa duahon ima parsobaon natikos tu debata. Tapuk kama marnida bagian na perjulu hamo kamang hamo kenang panadaon natakas di debata doho nasa pabahenanna. Takas nakik tebigi di pajojor parpesalmenon songo dia panadaon na di debata marhite-hite peristiwa keseharian. Pola sape pituhali di son suara ni jahu banin na molotapai hutihu nakin ima sasitongna nalau mengarahkan seluruh perhatian, seluruh pikiran tertuju untuk mengenal bagaimana kemahakuasaan Allah yang juga bisa dinyatakan melalui peristiwa alam keseharian. Naik patuduhon, pangokuon, panadaon, natakas parpesalmenon, songo dia hadirion ni debata, songo dia ulahon ni debata, nabui mengojar asanggia toktong solhot, maka posi tuhatai. Asa mulu diguari di son, aek, ronggur, api, dohot hawares, dohot akana asing, lau mengajari hita di bagasa pertikiatan waing. Ada satu sudut pandang yang berbeda dengan kebiasaan manusia mamereng akka peristiwa alam dohot akana dong di nahumaliak kita. Martin Luther sendiri kamangkainang tokoh reformator di hak Kristenon hiado di do ibana Allah tidak saja menulis firman-Nya di dalam kitab suci, tetapi Tuhan juga menulis firman-Nya melalui bunga, pohon, bintang, dan bulan. Dalam artian apa? Bahwa segala sesuatu yang Tuhan ciptakan di dunia ini itu juga mau memperkenalkan, mau berbicara kepada seluruh umat manusia bahwa kita sesungguhnya bisa mengenal Tuhan. Bui lamu takas panadauta tutuhatai marhite-hite akan adong di humaliak kita. Asa molo udan nuaing misalna isarana hamo kamang hamo kena. Anggo dihita somal na molo ro uda songonon roma tu pikirata terhalang ma perdalanan. Dang benon mahiyang jomuran. Mananggabisi gamadalan. Dohota kana asing. Alai parpesalmenon melihat dari sudut pandang yang berbeda bahwa ternyata hujan juga mau menunjukkan bahwa Allah masih tetap berkarya, bahwa seluruh ciptaan ini ada dalam kendali Tuhan sendiri, bahwa kehidupan hita di pertibion sai dilean tuhatai aka natahari koton. Molo menggelegar guntur ronggur nina di turpuhona kamang kainang duar gugu akai nata semalna termengeluh do mabir do mengalui danakna do salah don daung alai perpesan menon sekali lagi melihat dari sudut pandang yang berbeda bahwa dahsyatnya gelagar dohot suara ni ronggur na di guari di son lau mamakulingi parpesal menon tuhina gugu ni tuhatai melampaui ahanata dupi di bagasan parangulut ta sigano pari asa molo parpesal menon dangadong benuaing alai debata hinaposan ni parpesal menon natoktong pataridahon huasona ulaonna marhite-hite peristiwa alam ibana do debatata nahot mangulu jala mangula sahatu obason jala akan sinaksihon ni perpesal menonda julo tong dope mengiringi perjalanan parngulut ta sahatu naing tabegi dope mengguntur ronggur taida dope suasuanan taida dope aek ta alami dope udan bohado marhite-hite turpuhon hamua kamang hamakenang kita bisa melihat dari sudut pandang yang berbeda dari keseharian. Saluhu naon si panugu hita asa anggiat songon penekanan nomor sada na hudun king manugu hita lamu takas
manadda tuhatai pabua nasa na adong di humaliak kita, peristiwa na masa di hasianganon, menugu hita asanggiat lamu tumakkas hita manadda tuhatai. Oleh karena itulah mujizat sesungguhnya tidak berhenti. Gudang gohalak nuaeng mengelului mujizat tada halongangan hamok kamang hamok kenang. Saya hira naso ambil bagian betu hatai di bagasa perngulota. Saya hira naso dong be mujizat nuaeng. Tetapi sesungguhnya kalau kita mau dengan jernih melihat dari mata iman kita, hari demi hari kita masih mengalami begitu banyak mujizat. Alai hamua kamang hamok kenang terlumubi naik tua kayana kota generasi muda, asatakas di nasida pabua pardalanan ningulu nasida generasi mudaon molo-olo nasida mamereng tupudi dibadikko tungulu sinuaeng naing ajarat ta akasudu na posoon bahwa sesungguhnya mujizat itu selalu menyertai perjalanan dari generasi ke generasi. Aya dong do diba kana posok tau madok mujizat na naso mujizat. Madok tadda halongangan hape sasitong nadak tadda halongangan. Oleh karena itu izinkanlah saya Bapak Ibu, terkhusus sedikit ada generasi muda di sini dan lebih banyak yang mengikuti ibadah ini dari channel YouTube dan Facebook. Pernah ada satu orang Kristen remaja kita kelas 10 SMA amang inang dung salpu ujian siak kalasna turma luju gimana keluar kelas berteriak ma pemuda tahun remaja tahun sambil mengepalkan tangan doi mana mujizat terjadi hari ini sampai tulu hali amang naposo tahun mandok mujizat terjadi heram maka dongan non ayah haruna terjadi tu bayon sohiana gomar mingguon sohia martangiang sohia majahabibel manigur tiba-tiba bicara mujizat. Isyukur dongan nama mujizat apa yang terjadi. Ido iba nama kamanginang. Bukankah mujizat? Karena tadi pagi sebelum ujian jam 4 saya bangun pagi-pagi berdoa khusus 1 jam. Orang tua saya minggu yang lalu menyerahkan persembahan khusus ke gereja supaya didoakan ujian ini sukses. Dan ternyata mujizat itu terjadi. Ketika saya tadi duduk mengisi soal ujian saya bisa dengan leluasa membuka catatan saya, menyontek soal-soal ujian. Guru saya lalu lalang berjalan di samping saya seolah-olah Tuhan menutup mata guru sehingga saya bisa menyalin dan saya yakin bisa 90 atau 100. Itulah mujizat Bapak Ibu yang dipahami generasi muda. Tidak semua tapi ada. Tetapi pada hari ini kita mau disadarkan, terkhusus saudara-saudaraku generasi muda, supaya ke depan betul-betul mengenali mujizat yang sesungguhnya. Yang mujizat adalah kalau orang tuamu dulu berjalan sekolah 14 km pulang pergi, saudara bisa dengan naik kendaraan hari ini, itu adalah mujizat dari Tuhan. Kalau dulu orang tuamu pakaiannya hanya 1 pakaian dinas sekolah selama 3 tahun, kalau saudara-saudara sekarang diperlengkapi Tuhan dengan banyak kemudahan, itu adalah mujizat dari Tuhan. Kalau orang tuamu dulu sekolah, mahasiswa yang menggunakan mesin ketik, itu pun pinjaman. Sekarang anak-anak kami bisa menggunakan laptop komputer, itulah mujizat dari Tuhan. Oleh karena itu, biarlah seluruh peristiwa kehidupan yang ada dalam pengalaman kita secara pribadi, semua peristiwa-peristiwa alam yang ada di sekitar kita, itu mau berbicara sebagai alat di tangan Tuhan menyadarkan supaya kita sungguh-sungguh mengenal Tuhan yang maha baik, kuasanya jauh lebih dahsyat ketimbang apapun. Mungkin kita bertanya, bagaimana kita memahami kuat kuasa Tuhan di tengah-tengah begitu menderitanya dunia ini dengan pandemi ini? Kalau kita tergoda untuk meragukan, mempertanyakan kuat kuasa Tuhan di tengah gempuran derita karena COVID ini, saudaraku yang dikasihi Tuhan, kita fokus
ke kuat kuasa Tuhan, bahwa Tuhan sendiri dengan kuasanya jauh lebih dahsyat, jauh lebih hebat ketimbang tantangan, masalah, persoalan pun yang kita hadapi. Kalau bisa hidup, Bapak Ibu sekarang, kita semua yang hadir di sini, molo di loas Tuhan taido pehita mangulu satu sadarion. Ingot hita mamanginang. Tada natok tongdo huwaso ni Tuhatai mangiring-iring perdalanan ning uluta. Asa naik takas panadauta sadarion tutuhatai nasai paihut-ihut perdalanan ning uluta. Napadua hon naparpudi mahamu kadongan ati tungadok sangan non songon udut nakani mulai ditarik. Naparpudi napadua hon naking ima konsekuensi pakorhon ni nomor sada marhite-hite panadaon natakas di debata menyusul manapaduahon parsobaon natikos tu debata ido sasitongna na parjulu sahali dia sada dot ayat 2 naking na tatangihon asatu makas amanginang kujaha sahalinari lehom matujahuba hamu ali akka anak ni debata lehom matujahuba hamuliaon dohot hatigoran ayat 2 lehom matujahuba hamuliaon ni guarna marsobba mahamu tujahuba mamake pahean parhadohoan pola dua hali dia yatod di dok asa talehon tujahuba hamuliaon asa marhite-hite panadaon natakas ni parpesal menon dengan sendiri na duha mo kadongan diojarido roha lau mangaleon hasangapon lau mangaleon hamuliaw tu di bata jala ido nang napinangido ni hatan itu hatanak tuhita di zamanon molo nauk takas taida huwaso ni debata takas taauhon ngulut taon songon hataridaan ni nadidongani dihaholongi di batahita ido mangojarro hatta lau pasangapon mangalean hamuliaon tutu hatai jalataboto takas hamu kadongan iya hamuliaon iya hasangapon napuna ni debatadoi dang napuna ni jolma hasangapon dohot hamuliaon sotuk terbalik molo taida di bagian tangiang alia manami annot tangyak konota doi ai hodo napuna harajaon dohot hagogon rodi hasangapon napuna ni si hasangapon amanginang napuna ni debata dang napuna ni jolma dang napuna ni padita dang napuna ni parhalado dang napuna ni ruas hasangapon hamuliaon holan napuna ni debata alani ido nang di Lukas 2 ayat 14 hatani tu hatani suruh-suruani dinaro lama kuling hita diharoron itu hata Yesus di Lukas 2 ayat 14 di dok songonon hasangapa ma di debata na digicak dame ma ditanoon dia kajolma halomwane takas taida ngasomal tabegeo na manginang alai sadarion manat taida urutanna hasangapon milik ni ise milik ni debata hadameon milik ni hitajolma unak terbalik molo hasangapot taleat tu debata dengan sedirina do mardame-dame gok dame sejahtera hita di hasianganon alai sade hari majolma mabuat hasangapon hamuliao tu dirina oddo sikka mabarbar ni godak persoalan godak persalisian godak pertengkaran asadang milik tahamu amang hasangapon dot hamuliaon atik tergoda tarujuk kita maniop hasangapon itu hatai atik tuk tergoda hita manahan hamuliaon itu hatai om mau basna hamua kamanginang hita sude tapaula ma hamuliaut tu debata tapaula ma hasangapot tu debata
asa sonang mardame-dame hita di hasianganon, sonang keluarga, sonang huria, sonang masyarakat, mardame-dame hita, holan, molo, tapasahat, hamuliaon, hasangapon, tu debata. Sotuk terbalik, gabe hadameon di Banua Gijang, hasangapon di Banua Tongaud di hita, ordo sahalinari sikap mabarbar. Adiktung mersugut haduan, setinggi apapun jabatan, sehebat apapun prestasi dari ukuran manusia, mari kita sadar betul Bapak Ibu, bahwa kemuliaan hasangapon napuna ni debatadong. Asa mardame sonak kita di hasianganon, pasangapod debata marhite-hite ngudutta. Songod dia mahataridaan ni na pasangap debata hita, na paulakon hamuliaok kita tu debata. Boy matsay godang hatiradian na. Alay halak natakas mangaleon hasangapod tu debata. Marsoba tu debata sian nasaroha. Pasti dua manginang ngulut taon pakatayon sakababa pe. Manang pangurupion na met tua kadong ape nasa gerak hidup ni hita halak Kristen. Iko say mabuan na uli na denggan. Iko say gabi pasu-pasu. Iko mabuan las ni roha hadamiot tu na humaliang. Itulah ciri orang yang sangat mudah kita lacak kalau kita menyerahkan kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ala mengujungi namon hamu kamang kenang. Huhilala viral do na badosa tua mutu batamon. Jala mang napiga hali nga hupasahat tong alay macarikot ala huboto takas hita na di batamon mangulu bertetangga do tua kana humaliang. Songod dia do hita halak Kristen pataridahon natalian hasangapot tu di bata, natalian hamuliaut tu di bata, patar may tarida marhite parsaurat do tua kana humaliang. Hiadi sada kompleks perumahan na matsay rame yang manginang, hira 700 kakak di sada perumahan on. Adong mana posot tadi si halak Kristen, jaladonggo halang bata di si. Adong ma opak na posot ton, mamuka mana sida marede di komplekson mulai jam 10. Opat talak, 2 gitar. Hamu kamanganang ngatakas taboto hitalak batak, hula 2 halak pe halak kita marede, sada gitar. Dak pola riko sound system songonon ngamenggelegar suara. Apalagi maopak nasida 2 gitar. Marede manasida mulai jam 10 tabodo pe dimulanai. Ia dehon nasida otan obatak dengan sangat merdu nasobatak pe menikmati dope. Tabodo pe dihilala. Alai persoalan nasa 1 jam 2 bola samang. Dang marnasona posot tau marede gariada ngamulai songon nafals ala nga masuk 2 galas. Bako namay mulununga pola 2 galas 3 galas banga si pata deba ngalari suaraon gitarop nga mulai fals alay na paling parah hakamangkay nang naposot tau 1 jam 2 dini hari dang marnaso na maredeon nga dilotaki dohot botol gitarop nga gabi digodang idang dipilti be gabi tabagaor adong masada ama hehe dak tertaon na bigangguanon. Hehe mamatot jam 2 dibuka mapituna lantai 2 marsura mamatot tuna posotan opat talahon kasar hiak katanya maton. Alayala jami tahun huperhalus masotik katanya maton muruknya maton dido iba nama tidak punya otak kalian batak-batak itu tidak punya otak. Marmera perdopahannya maton mengamuk. Kalian sudah tahu ini jam 2. Banyak di sini keluarga besok mau kerja sampai hati kalian nyanyi-nyanyi jam 2 ini. Molo akasi soba tu hatta na posot taon, molo halak na pasahaton hamuli aut tu di bata, pasti do na posot taon makor pasu-pasu tu na humaliang. Jala minta maaf manian. Babe hehe madamang sada na posot taon. Balik may mana mengamuk tua matay. Bapak yang tidak punya otak ini mana musema. Bapak sudah tahu kami nyanyi-nyanyi di sini enak. Bapak sampai hati lagi tidur-tidur di situ ini mana musema. Nah hudok juga menginang. Bohado hita di tonga-tongannya masyarakat. Songon halak si soba debata.
songon halak na paulakon hamuliau te di batasa halinari sakababa hata pabahenan sekecil apapun parsaora tu na humaliang sai naing ikon maboan nauli na denggan sai naing gabiak kalas ni roha maboan hadameon dang mungkin halak si sobba debata dang mungkin halak na pasangat debata alai gabe gangguat tuakan na humaliang paro rimas niak kadongan na humaliang hamo kamang hamo kenang sadarion nunga takas di parata tuhita na somat sohot tuhatai mangodihon manarihon madongan hita jalabu itu makas molo radehita lau manakasi perdalanan ning ulutas yan najulu satu noang asa jupak kita disi pabua tu hatai sai satia do lau patupa na umuli na dumenggan mangaramoti hita ima hamo kamang hamo kenang mangojar rohatta sadarion lau pasahaton hamuliaon pasahaton hasangapot tu dibata asa gok las ni roha ngolutta gok olop-olop ngolutta gok hadameon ngolutta jala akasibuan hadameon las ni roha dohok naulina denggak kita tu dia pehita mangalaka jalalos ido nata halacon di nata ujakon parese sadarion pastido hataridaan songon tangan itu hatai lau mabuan naulina denggan di tonga-tonga di distrik 20 Kepulauan Riawon jaladina borhat amat tapareses namar hubas sada perion di distrihon tong mabuan pasu-pasu naulina denggan marhite ulau nasida songon kadep marturia di kantor pusat tuhatta maka mengenang madongan hita ganupari asaguk lasiroha hadameo kita amin. Tuhan porsea situtudo hame yang ngulunami sadarion hataridaan ninaholong doroham dihame nadiramoti hodo hami ganupare ali Tuhan mauliate di pakulingi ho hami lau para tahun haporsion nami taringot tuhwa som na somat sohot sahat tu sadarion marhite pengalama perdalanan ning ulunami marhite udan marhite ronggur marhite aek marhite hau dohota kanasing dipakeho mamakulingi hami pabua hodo parhuaso nasun atong hale Tuhan tujuluan nyariope sai homa madongani hami asang gia tale Tuhan di bagasa perdalanan ning ulunami takas ho pasahat tami tuho hamuliaon dohot hasangapon asa mardame sonak kami ding uluon las rohanami jala akasi buat dame dohot las niroha hame tunahumaliang merhite Yesus Tuhan nami amin. Amuak kadongan marede mahita muse huhut mata pasahat pilihan 2A dohot 2B. Oh
masuk mahita tu acara pabor hator doho pangujak konon, marede mahita nomor 6 ayat dulu. Hamuhurian itu hatta Yesus Kristus sadarion pabor hatot tama amat tapat ditakardi si majutak Master Ministry tuingana pangulaun baru di tingkat hatopan gabe kepala Departemen Marturia HKBP mangihutton aturan paraturan dohot surat haputusan ni purus HKBP atok tabegi majulo di jahahon surat haputusan taringot tu nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 04 garing PDT garing SK garing 12 garing 2020 Epurus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Peraja Tarutung menimbang telah berakhirnya masa bakti Kepala Departemen Marturia HKBP periode 2016-2020 mengingat aturan peraturan HKBP 2020 dung amandemen patuluhon pasal 14 halaman 105 sampai 107 tentang Kepala Departemen Marturia HKBP memperhatikan hasil pemilihan Kepala Departemen Marturia HKBP masa bakti periode 2020 sampai 2024 pada Sinode Godang HKBP ke-65 tanggal 9 sampai 13 Desember 2020 memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Kardi Simanjuntak M. Min, tanggal lahir 10 Maret 1964, jabatan dahulu Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, terhitung mulai 13 Desember 2020 menjadi Kepala Departemen Marturia HKBP dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP, 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP, 3. Kepala Departemen Marturia HKBP, 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP, 5. Biro Jemaat HKBP, 6. Biro Personalia HKBP, 7. Bendahara Umum HKBP, 8. Dana Pensiun HKBP, 9. Sekretaris KRP HKBP, 10. MPSD HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, 11. Preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, 12. Kantor Pusat 13 Pertinggal 1 sampai dengan 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Peraja Tarutung pada tanggal 12 Desember 2020, Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel.
Hamu padita nami, padita Kardi Simajutak Master Ministry, nunga dibagi hamu surat haputusan Purus HKBP, hobartusi, hupaborhak mahamu tuingana pakobasi omuna na baru, di bagasan goar ni di bata ama, anak dohotod di perbadia. Amin sai di pasu-pasu di batama, sudi ulo muna na say laon, bahen sangap di kuarna, laos marhition, pinasahak mahata muliate Tuhamu di siala pakobasio muna na salilengon di HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata mauliate marohanami diho alanunga didongani ho nasailaon amanami padita Kardi Simajutak Master Ministry makobasi ulaon ni preses di huriam HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Sai pasu-pasu manasa pakobasion nasida nasailaon. Dongani jala pergugui manasida marhubas dengan pangulaw nasida na baru. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus hupasahat tami tangiang namion. Amin. Mari demahita nomor 700 sada ayat sada. Tuhan Yesus Kristus, khobar tu surat ketetapan nasahat tu distrihon, sadarioma paujakon amat tapadita Renova J.C. Torus sarjana teologi, gabe preses di distrik 20 Kepulauan Riau, dibaheni tabigi majolo surat ketetapan tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 27 garing PDT garing SK garing 12 garing 2020 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang telah berakhirnya masa bakti Preses HKBP periode 2016 sampai 2020 mengingat aturan peraturan HKBP 2020 dung amandemen patuluhon pasal sia halaman 70 sia 122 tentang Preses HKBP memperhatikan hasil pemilihan Preses HKBP masa bakti periode 2020 sampai 2024 pada Sinode Godang HKBP ke-65 tanggal 9 sampai 13 Desember 2020. Hasil rapat pimpinan HKBP pada tanggal 18 Desember 2020 di kantor pusat HKBP Pearaja Tarutung memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Renova Johnny Sitorus STH, tanggal lahir 18 Juni 1970, jabatan dahulu Preses HKBP Distrik 3 Humbang, terhitung mulai 18 Desember 2020 menjadi Preses HKBP Distrik 20 Kepri dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D.
apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan: 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Sekretaris KRP HKBP. 10. MPSD HKBP Distrik 3 Humbang. 11. Praeses HKBP Distrik 3 Humbang. 12. MPSD HKBP Distrik 20 Kepri. 13. Praeses HKBP Distrik 20 Kepri. 14. Pertinggal 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2020. Uria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Hamu Padita nami Padita Renova Johnny Sitorus Sarjana Teologi, Hobartu Surat Haputusan Eporus HKBP, Paujako Mahamu Gabe Preses di Distrihon. Ulau ni preses hobartu aturan do peraturan ni HKBP, nunga dijahahon uju pelantikan preses HKBP tanggal 10 Desember 2020 di HKBP PA Raja Tarutung. Dibahani husukum mahamu diarupan di batana puna huriai nang dijoloni huria na pungudison naulu do hamu ojakonon gabe preses HKBP di distrik 20 Kepulauan Riawon. Jalan nauludo hamu mameleho dirimuna mangaradoti ulaon hobartu lomo ni rohani debata nang aturan dohot peraturan HKBP. Atas goarni Epurus HKBP Kupaojak mahamu gabe preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau. Sai didongani Tuhan debata. Aman itu hatta Yesus Kristus. Marhite toddi parbadia mahamu. Mangaradoti ulauni. Asamar sangap tuhatai marhite pakkobasiomuna. Amen. Kamu kadongan sahuria di Distrihon, jako kamuma preses HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau, masih tangyangan, masih rupan, saroha sapikira mahamu, di bagasan Kristus Raja Nihuriai, patulus solomani roha, dohot parsuruan di bata di Huriana, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, Raja jalan apuna Huriai, mauliate marohanami tuho, jala pujion nami guarmo, aidang di paluaso huriami, so marparmahan, alai sai di pabakit hodo akan aposom na burju, jala naulu suruommo, mamaritahon hatam. Nunga di paujak ho, amanami Padita Renova Johnny Sitorus Sarjana Teologi, gabe preses HKBP di Distrikon, asi maroham, lehom matodim nabadiai margukuihon nasida parsahalai jala parbisuhi manasida asapolin baritam nauli di baritahon leon hahipason tugurot hiras niroha dinasida mangaraduti sudi ulaon songon preses di Distrihon marhite-hite Tuhan Yesus Kristus mangidohami Tuho. Amen. Sonari masuk mahita tu acara mardokata perjulu pinasah matik kitu amang Pardita kardisi majutak lau mardokata pertandingan.
Tapuji ma Tuhan tadebata amani Tuhan Yesus Kristus. Na pasadahon hita di bagasan holongna di persauran nabadia di Kuria HKBP Lubuk Baja Sadarion. Na pinasangapan amanami Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Victor Tinambunan Rabdoh Inang Guru Pangaribuan, amanami Sekretaris Jenderal HKBP periode 2000-2020, amak Pendeta David Farel Sibuya Rabdoh Inang Guru Hutagaol. Na pinarsangapan amanami Preses periode 2020-2024 Padita Renova Sitorus Rabdoh Inang Guru Sinaga. Sudi hamu na pinarsangapan amanami Padita di Sadok Kuria HKBP Distrik 20 ke Pulau Riau. Sudi akka bangunan nagotiki Guru Huria Bivel Frau Diakones. Sudi hamu amanami Parhaladu HKBP sa Distrik 20 ke Pulau Riau. Cara khusus Parhaladu HKBP Lubuk Baja. Ala disodo hami gabi ruas ni Huria. Songoni nang amanami Padita kamiden naron wang rabdoh tita natapabor hat pigatan nasalpu mutahasi sia distrihon tu Deli Serdang oras mamang mauliate di haroromu. Songoni nahoholongi hami sudi hamu damang dainang ruas ni Huria HKBP Distrik 20 ke Pulau Riau. Maradu sudi na sangat-sangat tu hormati hami akka udangan sian akka tokoh gereja tokoh ni halak Batak narapi tadi kota Batam ke Pulau Riau. Mulia tema amang inang di haroromuna di acara temu pisah pabor hatton Preses periode 2010-2020 Distrik 20 ke Pulau Riau jala mangujakon Preses ne baru lahu manguduti ulahon pakubasioni di distrikon ima amang Pendeta Renova Sitorus. Amang inang hami bapasahaton hatamulate sahak matabini sudi gelekku yan akokku dua anak dosa da permain na subuiro alay buruk kuma madongan yaung nang rak mahami madok mauliate Tuhan muda mang dainang di persauran nauli nagokolong dohot dame 4 tahun 21 ngabulak kami mangula di Huria HKBP Distrik 20 ke Pulau Riau. Didok di parjami tatulu martiti jala martiki dosa luhut. Na di hasyanganon. Songonido nang taringot tu partikian nami pe manguluhod distrikon martikido jalanunga sikok betikina dapok matikina tutu obartu periode na ditotuhon ni HKBP nuaing borhak mahami nunga hubulu kami partikian na nilihon ni HKBP itu kami amanginang
gudang do hujalo kami natonggi saliling do patao jupak kami do kaparsauran nauli lumobirak dohot akadong aku padita kapangulan ako tiki nabuy kami saling mendukung, saling memahami, saling mengerti satu dengan yang lain. Laho pahebakon parbarita na uliyon, pahebakon harajaw ni debata di distrihon. Mulia tema dihamok kamang inang. Disudik kerjasama na uli, kerjasama na dinggan. Debata mana terpuji. Molo tu ngadokpe nabuy tapatu parap dohot tamu. Akadonga perhalaro na di distrihon. Debata mana balega disi. Debata mana marsangap. Debata mana terpuji. Amanginang totu dada holar rap dohot akadongan pangulan agutiki hami rai rap dohot do sudiak kaparhalado tokoh-tokoh masyarakat, tokoh Batak songonin nangaka gereja-gereja nadong di Kepulauan Riau di Kota Batam tahilalado tong kerjasama nadinggan songon huria na mangulu hita mana berpindangion di Kota Batam marhite akka ulaon natarancang nataprograpon secara bersama-sama jala sasudina boy terlaksana terwujud alani kebersamaan alani dukungan alani tangiang ni hamuda mangdainang nahuha holongi hami nang di HKBP Lubuk Baja alalason nama amang inang hata pertandingan siak kami tudongan sahuria na di Lubuk Baja ngajuk pang betikina marhiti paditatan non pasahat tamu ma surak parhuriaon nami matsohok mahami marhuria di Lubuk Baja jala borhak mahami tuhuria ne baru di HKBP Piaraja Tarutung molotung hudok molotung adong natabuy terpatu pahami di distrik Konsaliling ni opap taunon saluhutna alani debatado doho alani hamu uban na terpatu pahita uban na buy tulus ala itu tu di bagasat tahun 2020 dung masa pandemi Covid gudang do na terbengkalai gudang do na subuhi tapatupa secara bersama-sama akan nakta program pukian amanginang akan nasubuhi do peta jangkau lumobi terung aku pangulan aku tiki kamanami padita resort secara khusus totu rap dohot amang pendeta Reno panagabi preses manguluhok kamu di distrihon pasti ido pakirimoku adul ubal gama pabahenamu adul umuli ma kerja samamu doho amangon asal mangerbang pekubasion ne baru na denggan na uli di tonga-tonga ni huriat KP distrik 20 ke Pulau Riau amanginang hujalo hami dotong natonggi alala samuman waing pabor hatok kami tu sada ulaw no balga di HKBP hudok do silehon-lehon itu haddo itu kami marhiti tang yang nihamu akadamang dainang ay saido idok kamu hola saha tau di patamon nungga ditaria cok kamu akamanami tu kami adong do keunikan ni Kepulauan Riau si anoddo borhat sekretaris jenderal nagabi porus piga-piga tahun nasalpu pina borhat nitang yang muna amata
Eporus Emeritus WTP si Marmata. Lalu sanodo nang dipabuhat tabu marhiti tayangmu. Sekretaris Jenderal Muse Imahala Amak Padita David Farel Sibuea nahuduti hami ulaonna jaka periode na salpu. Alailah sanomma paburhato muma hami Muse mangula di hatopan gabi kepala departemen Marturia HKBP. Hurajumi dang alani na tawa audisi. Jala suku-cukuddo rohakku maddok bahasa ikon au borhat jala juon ni Tuhani lahu mangula ulaw ni mangudut ya ka ulaw na pinukkan yakka uluat tanaw salpu ujung na dapat tahu ma saluhu na si lehon ni debatado asini rohani debatado Tottu na di parar debatado pe hami tu ulaun na ubal ga di HKBP alani do hamu damang dainang bitsan naung ditangnya kok kamu hami na selaun nai unang macohot tamu manangnya kok kami asa songon na hinirim mo nai gabi buy hami pasu-pasu di HKBP marhiti ulaun ne baru do ulaun ni borat doa kamanginang alai mangasahon hagugun ni Tuhani mahami borkat dohok mangasahon tang yang muna tu Tuhani manangnya kok kami 5 pimpinan narihatopado 32 preses dokter pilit di sinude di godang nasalpu asa margugu hami patuduhon ulaun parmahanion nami di sadok ruas ni Huria HKBP amanginang laos hidalah hami do nang napait dungojak kami di distrik Kaun irahola no bulat do di paluas Tuhan kami di dahamu rakdoh inang nahinan tanggal 15 Februari na argas itu tuh di mulu nami dibuat Tuhan itu sejak kami kuingok ma panidang yun ni si Job jala idu ma betarapul ido mabe margugo hami di ulaw non debatado na mabuat pinuji matuhani nung nga dilehon na tonggi dajal otta manapait dia pudihamu dohami dipakulingamu dohami gabi margugo hami dihabu ni roha gabi buy hami hiras musim mangula tulu taom ma lobi dungkor inang nahinan mula te makamaginang alani Tuhani doh alani hamu tidak kemanuaing gumugo do asini rohani debata gumugo do pangapulion di debata sian arsa ni roha na pinasahatna na pinasonggok na tuhami tulu satu ngataon nasal
Jala yakin au di sido bettarapul mergugu au marhiras ni roha au mangula rap dohot tamu na makaholog au. Di sido bettarapul yana kokku na tolu. Rap dohot parameku. Jala boy hutorucon langkah pelayanan, bahkan Tuhan memberikan yang lebih besar lagi. Terpuji ma Tuhan ini. Duk pe di papor satom Tuhami de bataro mangurupi. Jala hingo ma di pergumulan ni ngolukku na tolu satu ngataonon. Sahira nasurat wilala. Martangi yang ngau Tuhani. Wida ma sogonedok ni Apostol Paulusi dihagaliok kiduau margugu. Dihagaliok kiduau margugu. Amanginang rabdohot tamu daw mekel. Rabdohot tamu daw tarapul. Disodok kapunga kategorial akaina na terus merdalan di bagasan pelayanan na teruji pakubasya muna kainahan mulai hati maha sahudok doh rabdohot tamu aka manginang hirana mangulu inang nahinan ala wilalado sumurung do asini rohani debata patuhuk kami merhubas ito nga to nga muna atik pehura jumi do mang gudang do hagaleon gudang do harapan muna na so terwujud di bagasan ulokku na 4 tahun 21 nga bulano dito nga to nga muna siyan nasa sirik ni roha hami to salpo kamu akan nahurangi mapok kamu hami di hagaleon nami tokin na borhak mahami marsugut bukul 10 sada bok kamu mahami ditanyangmu tinggal orang nayi ma pakubasyon nami songo pareses di distrik 20 Kepulauan Riau toktong do kami manengnya kok kamu damang dahinang sai didongani Tuhan mahamu dipergugui mahamu dipasu-pasu mahamu ditupak debata masudi ulam muna dohot akka peparamuna asa idam muna dope ragamnya kahalongangan pabahenan di debata para siroha pardingkan bahasa jalana gugui anggo dihamu kadongan padita alam marhus doka partikyata boydos tinggal honon nami hamu satokin di distrihon alay boydo musa gabi rapi tamu saya dia keinganan na mangihut lam sumurung mahamu kamang diulaon ni Tuhani rak dohot amangon ima pangidwa ku gomos sahalinay lam sumurung mahamu di bagasat ulaw ni Tuhani rap dohot amat tapad di taon mangurupi mendukung program ni distrik tuari na ng ro mula tema di pareses nebaru do inang burusinaga tuhat teman namat dongani hamamang berjudo ruas ni huria di distrihon luar biasa do dukungannya ke para toko ni hakabipi luar biasa do akka dukungannya ke pangula da gotiki dohot akka manami padita resok dison di bagasan las ni roha mangula mahamuang dison uditi hamu ma molo tungadong diberi kamu pada senami nahurang disipadeng ka kamu ma nahurangi molo adong nekos itu pamu nasupolai udutan murak pola uduti hamu molo adong akan naringgan uduti hamu ma rap dohot akka MPSD akka MPS dohot kabar kabit dohot akka padita pangula nagutik kira do paraladu di distrihon horas dalam selamat datang ma diamang padita nami pareses ne baru doh inang debatama nama masu hamu mulai tema diamang sekretaris jenderal
takas mare dohot diri lahu manguluhon ulau pakku basio sadari onamang mulai tema dia maktina bunan doho inang sai debatama mangale hon gugu namar dapot dihalu jahon siat tarutuk tu Jakarta sahatu so muse mulak musian no muse tu tarutung saya di pasu-pasu Tuhan jala sumuang magugut ta'ala di pasu-pasu nai dawa kamara dawa kabat-abat nang dia kapardalanan mulakan no muse tu tarutung di budari songoni manang amanami Sekretaris Jenderal periode 2000 saplonom 2020 do inang mulate mainang mulate mamaksejen nami takas do di patuluk kamu holong ni rohamuna pai huti hut sude akka pagkubasion di distrihon di boto hamu do itakas di boto hamu do songo pimpinan hamu di hatopan periode nasalpu jala maritiom mamolo pe adokkan na hiromu balga sian ho pato pahami amang paresestane baru manomuse lahu manguduti saluhu nai amanginang cara khusus marono kuta kadong padita resort di bagasa tikio alan yakka sistem ni aturan ni huriatta di profesional nasalpu menjelak sinudi amang warutung arokian akan nahurang disi pos rohaku nung ngasidung bisinudi gudang dangadong be perbedaan tapareyak makamang tujulo masih maapa molhita mola dong akka na berbeda do akka nahurang sipata hamirap do tamu alay hudok ko mang alanya ka sistem do jalan nga tadok di sinode nasal pungarong manwarahoni ikon tapadengkan tamandemen aturani abuy do gabe humurang dia kaparsaoran sahalinari maaf dia amang tasal puhos sudi sada dohita di HKBP nunga terpilih pimpinan tanah baru tadukung ma disudiak kapagkubasion na ni patupa na ni prograpon mulai tirket pusat distrik resort doho huria borhat mahami tinggal mahamu hatana parpudi ma bila ada jarum yang patah hinarote jangan disimpan di dalam peti jika ada tutur kata kami yang salah amanginang dohot hormat uduk seret ni rohanami mangilikut Tuhamu jangan disimpan di dalam hati pabor hatamu mahami di bagasan las ni roha asalas jalahiras rohanami lahubor hak madalani dalan nadaw sahatu piaraja jalalas rohanami muse makubasi ulaon baru horas mari kita saluhunda Fatima Laos pinasaha matik itu amang preses nai baru lahu madok kata patujulu manang perkenalan. Horas salum marudak lo ni du hitam mandok mulyati tutu hata ala toktong di gonggom jala di ramoti tu hata hita saat rodi di bagas obason bui hita di pasaur tu hata di tunga-tunga ni bagas jorona jala nungata parsaulikon hata ni tu hata di bagas sikion nalaho pabor hatu kita menguduti hari-hari tak dutikin adengro na pinarsangapan amang Sekretaris Jenderal amang Perdita Dr. Victor Tinambunan dohot ibu na pinarsangapan amang Sekretaris Jenderal amang Pendeta David Parel Siboya dohot ibu periode 2000 saplonom 2020 natongon hadir di bagas opason na pinarsangapan Bapak Preses Kardinal Gabe Kadep Marturia
Selamat madi Bapak Preses, naung majalo ulaun nabalga na pinasahat ni Tuhata marhiti-hiti Koreana. Na pinarsangapan MPS sian situa dot Paldita dot anggota MPSD dohot nang kakabit nang suaksoni aka dongan nami saulaun kapaldita ka senior nami adong lison do takanggi do aka kakak nami na kebetulan hadir di acara paborhato do pangujakonon ni preses ni HKBP. Nani hormatan nang pengurus PPD do Badan Audit di Distrik 20 Kepri. Nani hormatan mulutong hadir di Bagastikyon nakiku bigi hami adung aka tokoh-tokoh ni halak Batak di Keprion. Nani hormatan nang aka parhaladu nadong di HKBP du bajaon songo sabungan ni distrik lau songo ni mara di paborat tamu amang presesta laus jako kamu mahamen non tong manguduti na ku hakolongi hami sudi ka nak parhaladu na dong di distrik Odo sudi ka ruas ni Huria nunga takas naking ujak kami mariti-hiti na nihubasan ni pimpinan ni Huriata. Lani di Bagastikyon, upatado kami madiri nami ate, au dengan dora ikut patadahonon nami diri nami, alawan mahamin waeng mangula lahu manguluti ulaon ni Bapak Preses Kadis Majutak nonggabe kadek Marturia. Barnaung di Papua naking tu putalu kami diri nami hami Paldita Renova Joni Sitorus jala nela bukon buru nerajai buru sinaga dana ni hami 5 2 maboru 3 mabawa jala siakangan mahasiswa dope di Udayana jala 2 nai tinggal di Siatar di Budi Mulia, jala 2 manon rabdo tami di Keprion. Jala hami borhata manginang daksyak kota, paruta-huta do hami siak kubang sedolo sanggul, sebelum sedolo sanggul tonggo siak huta-huta, siak kota cane do hami. Jadi ala siak huta-huta do hami, jala holak kujahan na budari, ong berita sertijab kakaduk daw mangida ala masuk kau tuingananon ala paruta-huta do hami jadi ala paruta-huta hami ba urupiamu mahami abanginang ate urupiamu mahami masih rupak kita alain pasti nani hubasan ni Bapak Presesta nonggabi kadep adalah pekerjaan yang luar biasa. Jala sengedokun jamitan nih Bapak Sekjen Naking ada banyak mujizat yang telah dinyatakan Tuhan di situ. Berat untuk menguluti ulaun niaka senior. Nau tahu menguluti aku ulaun nasur sarro. Bui patureon. Alai borat menguluti aku ulaun nabal gado. Dos dui uju di papida hami siapa lembak tumar 2 mas na julung jala hulak kubereng nani hubasan na hugatiho denggan 1 bulu nau ikon marukil merenung dia ma nabui si hubasan. Jadi artinya ala ulau na pinasahat ni Tuhata tanggung jawab naborat do dak soal prestise di sini lagi songo preses sami patulom manang inganan nami lahom mengeksekusi na diputuskan di seluruh gudang akar para pimpinan do takkan asing kaido ulaun naborat
kadia nani hubasan ni ka pendahulu niba ai Bapak Sekretaris Jenderal Bapak David Ngasanokian ka pendahulu do Sudion. Jadi ulam nida bogas nasida do Bapak Kardi on nama saya martangyang senda sugutan martangyangi hola kicat tami martangyang waduh nanya te masih bolangam mami do buru ni rajai. Jadi hola nido harapan nami ala ni borak ni ulauron nang tuaka manami nanami kadungan nami saulaon ala naposon itu hatta duhita dang adong na sempurna alai bulu buhita masih tupahan naking masurupan laos di sido di pasikop di bata ulau tak anggia ma mulu buhita bersinergi bui ma tau duti akaulaun napi nasahan itu hatta tuhita holan itu harapan nami di bagas Ombason ala holan patujulu do pion perkenalan bulan non paguda kubi makatai ai dang perkenalan be gore dak patujulu bi gawe isi sudi isi dohot kesimpulan apion holan lapik ngadobe ngaitor paguda kuhata orang pas do narohanami alai songoni majora perkenalan sian kami di bagas tikion salinai abanginang mardongan uduk do serep miroha diadu panitu hatta jako kamu mahami preses distrik 20 Kepulauan Riau di bagas Ombason horas madita saluna salum Mulai tema diamang Presiden baru mewakili sudi ruas ni huria sa distrik Kepulauan Riau rap do parhalado lahoma do kata paborhato do pacakonon pinasaha mati kitu amang situa solider sinaga Shalom. Puji-pujian dohot maulia tema dituhat tapar dengan bahasa nang mangaramoti hita dohot marmudu-mudu hita siatan nasalpu sahat tu sadarion jala rodi saling-lelengna amin. Nahu parsangapi hami amang Sekretaris Jenderal HKBP amang Dr. Victor Tinambunan MST rap dohot inang naung patupahon pajakonon ni amang preses HKBP distrik 20 Kepulauan Riau. Saya di pas-pasu Tuhan ma amang rat dohot inang jala tu sikop na pakubason ni amang di kantor pusat manguluhon huria HKBP songon Sekretaris Jenderal. Nau parsangapi hami amang Sekretaris Jenderal HKBP periode 2016 sahatu 2020 rap dohot inang. Nah saya tetong patuduhon holong niroha tuhita HKBP distrik 20 Kepulauan Riau. Saya sehat-sehat jala sukses samang bahagia rap dohot keluarga. Nah parsangapi hami amang Kepala Departemen Marturia HKBP amang Pandita Kardi Simanjuntak Emin naung mangula na selaun kurang lebih 4 tahun 2,5 bulan songon prices distrik 20 Kepulauan Riau luar biasa mang pani dengan nyamang jala uhilala hamidoi songon ruas ni huriatta dohot parhalado ni huriatta di distrik 20 Kepulauan Riau alani
Hupasatami ma molati godang tuamang tangyang masya kami asalam tusikop napak kubasan nyamang berkat Tuhan semakin berlimpah songon kepala departemen Marturia HKBP di kantor pusat di Pakubasan Nyamang di distrik 20 Kepulauan Riau luar biasa jupado akan nauli tupado akan adenggan jalan naboy taida salhuna manajemen stakeholder na pinatupan Nyamang selama melayani di distrik 20 Kepulauan Riau boy mardala dohot denggan secara horizontal dohot vertikal. Mudah-mudahan tuamang preses nembaru boy lebih sekop songon pakirimon Nyamang nakin alani upasatami ma selamat marhobas mamang di HKBP Peraj Tarutung sebagai Kepala Departemen Marturia HKBP. Saya dipas-pas Tuhan mamang lam tusikok natong pakobason Nyamang jala sehat bahagia rap dohot yan aku namang ala naking idok amang permintaan maaf jika ada kata-kata yang kurang ataupun Pangulon Nyamang nahuran selama kebersamaan kita kami mewakili ruas Nihuriata dohot Parhalado Nihuriata na adong di distrik 20 Kepulauan Riau dohonema songon pantun siantana Melayu kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti kalau ada kata dan tingkah yang salah kami seruas dohot Sudi Parhalado Nihuriata distrik 20 Kepulauan Riau unang disimpan di dalam hati sekaligus kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kiranya kita berumur panjang, kelak kita bersua kembali. Songoni mana huparsangapi hami, preses, distrik 20 Kepulauan Riau. Amang Padita, Renopa, Johnny Sitorus, Rap Dohot Inang. Horasma dihamu amang, selamat datang di Huriata, Gabe Preses Samang di distrik 20 Kepulauan Riau. 96% ruas nani hobasan Namangon 2 tahun terdiri dari lautan. Holan 4% do daratan. Nah di rangka ini 2.400 pulau. Jadi mulai do amang nakisak kuta masuk mamang non itu pulau. Sebetulnya saya Sumatera Pulau Sumatera, rotu Pulau Batam, dari pulau ke pulau. Alai sumurungna, disan bertetangga hita dohot Pulau Samosir, dison bertetangga mahita dohot Pulau Singapura, maneng negara Singapura, jala sada resort nani pimpinnya manganon, adong sada di Singapura, imara halubian nautik. Mudah-mudahan selama kerjasama kita Radio Dohami mendukung amang. Saya dipargugui Tuhata mamang rap dohot inang manguluhon hami akaruas ni Huriata rap dohot Sudi Parhalado ni Huriata na adong di distrik 20 Kepulauan Riau. Nau parsangapi hami amang Pandita Resort Batam amang Pandita Belman Hutahayan MDip rap dohot inang. Saya itu sehat na mamang jala tu sikok na pakubasan Nyamang rap mangulahon hita di Huriata HKBP Resort Batam. Suang-songoni manang hamu amanami Parhalado nagok tiki. HKBP na adong di distrik 20 Kepulauan Riau. Amang Pandita Resort, amang Pandita, amang Guru Huria, amang Bibel Pro dohot Diakones. Tu sikok nama nampak kebasyamu na manguluh kami saluhu ruas di Huriata. Na adong di Huriata Ganup, dohot na adong di distrik 20 Kepulauan Riau. Songonima hata nabuhi pasatami paborhaton amang Pandita Kardi Simanjuntak sebagai Kepala Departemen Marturia HKBP Jalamat Jakon
amang Preses Distrik 20 Kepulauan Riau, amang Padita Renova John Nisitorus STH rap dohot inang rap dohot keluarga. Songoni mahata siak kami tuhat tama namanggohi saluhutna maulate. Mewakili MPSD do sudah kapal Pandita Resort Pinasaha matang Pandita Belman Utahayan. Imada nga pukul sada nga gudang rai tanah male ale sawati majolo so kami Majelis Pekerja Sinode Distrik pasatom mauliate tu amang Sekretaris Jenderal HKBP amangom makadongan Sekretaris Jenderal HKBP na dipilih Sinode Gudang min dang do na sida memilih talai monang gitu. Jadi ala di proporsional atau ratai sosoro na sidai luar alai monang jadi ima so jamita na sidai mujizat dotong nasongoni nang mekela kabedito. Jadi selamat mate bekerja di amang sekjen periodion na padua hot tu amang pareses nalama amang Pandita Simajutak borhak madamang ate tangyak koma distrikon tanya koma kapangulan agak tiki sodo aka ruasta taringo tua kadongan songo kenang-kenang tua mangon dak pasobot na sida ladang adong di gerejon anope di gedung serbaguna ngamar situ tu hai membuat truk buanon non aka kenang-kenang sa gudang-gudang na sianon je hamu aka pribadi pe himba ma unsur lembaga, unsur pemerintah, Dewan Perwakilan, tatangnya kemamangowan saborhat, jala tupai hamu mate, sadinggan karena rosian uria, do takaruas ni uria, jala sulia kaulah munai amang marpanupa mai di distrikon, tu amang Preses Renova, welcome tu batang ate, ipas mahamuson, do inang. Nape di dia sekolah dan naki saya mana sida nang dari soda omma akadong amuna Pandita apir sule dorone olam mamereng wajah muna penampilan muna ala gudang dope nasubanda muna so ni majolo hamis yan MPSD teh hita MPSD dah pasaton paborhaton majakon do pasaton tamata sekjen do tamata Sekjen periode 2010 dan 2020. Botima. Pinasaha mati kita amang sekjen lau pasaton bimbingan sian pimpinan. Di bagasan roha mauliate itu tuhatai, mauliate situtuma, kupasahatami, atas gawarni pimpinan tuhita saluhuk na napungon alamarhite di napaborhaton pares na liling do majakon pares na baru dison gabibuhi hita kamang kenang pajupang akan nama siya horongan di bagi satu hatai ipatikian na ulion buhi hita pajupang dohot amang sekjen di periode na salpu buhi ta paborhak dengan amang Kadep Marturia sian distrihon do majak ko namang Preses Renova jalalos marhite ulonon bui marsaur hita akasama hita do akamata Pandita Resort na dison do sudia kamanami na nami parhalado guktiki suaksongani manangaka tokoh-tokoh ni masyarakat ta di pemerintahan do di legislatif di sodo bereng amang Udin si haloho mulate gudang di perjupangan naulion dohot tunga pala sudi mata hamanginang hita na pungudi son na diholong itu hatai tapuji matu hatai alabui marsaur hita marhite-hite ulonon jaladang bui terjadi ulon na dingganon moloso takas dihobasi amak Pandita Resort Belman Hutahayat dohot sudi perhalado ruas ni huriat tarison ombau basna
sian nasarohatta makamulatehon tua makpadita resok dison do sude akamanami nanami perhalado do ruas ni huriaton. Kula sada nama manginang nanaik pasahaton diobason ditotopon huriatta do tahun 2020 sadaon songon tahun pemberdayaan. Pemberdayaan lau pahicaton hatauon ni akka perhalado partohonan. Alanido mulai minggunaro nunga mulai pembekalan nang hamina 5 pimpinan. Dohot akka matay na tapareses. Dibekali mahami minggunaro asang giat marhite-hite pemberdayaanon, pembekalanon. Lamudumenggan pakobasyon nami pimpinan akka mata dohot ina tapareses. Jala terus manon nang pemberdayaannya kapaditata. Padita resort, padita fungsional, do guru huria bibel pro diakones, sahak manang tua kamata inata situa di bagasa satanon, sahak ma pemberdayanon nang tua ka ruas ni huriatta kategorial ama ina na posobulung, asang giat tahirim di bagasa taonon marhite taon pemberdayanon, lam humitcat, dumenggan, parnguluon, parhuriota, tutua manginang sarupa do pamerengata, kita punya cukup alasan untuk frustrasi, kita cukup punya alasan laumadele alama mereng namaol di masyarakat, natotok soson waing di perjalanan ni masyarakat nang huria pe. Alai, adong gosada alasan, jala sada alasanon lebih kuat, lebih tangguh dibandingkan dengan semua alasan kita untuk putus asa, untuk tidak berpengharapan. Ima. Ala napunan itu hatta do HKBP-on, dang napunat taon, pasti do mangula tu hattai bui tardumduk kita na dumengga tujulu. Ala ni sian hami na marhubas di kantor pusat. Takas mataranap amanginang dileat debatado tu HKBP-on matsay godang akka naulina denggan. Ahli aha mana sedong dihita. Profesi aha mana sedong diruas ni huriat ta HKBP. Dang na otik namora nang di huria dititipot tu hatay. Omma pakiriman nami amang enak tujulu asa songon kata kunci na pinasaha ni amat tapareses renovasi turus na king nakpesyak huta-huta na sidanin na seret ni rohana doi. Sa sitong na potensial do beliau. Bohama hita manginang bersinergi tujulu. Molo sude hita parhalado do ruas ni HKBP na dipasu-pasuhot tu hatta potensi luar biasa. Segala macam ahli, profesi, do sinadongan. Molo sada hita saluhuna. Amangin aktar dong kita do na dumengga tujulu. Hami pimpinan na 5 nunga adong lubiu patali marpungu. Posro hamuna manginak sude parhalado ruas ni huria KBP. Nunga adong komitmen na tugudi hami. Iko saroha sa pikiran sa todi hami tujolo. Asabui tardungduk kita huria ni tuhata. Masih tangyangam meta kamanginang. Asa tarpasu-pasu hita pribadi keluargata nang huria ni tuhata HKBP. Songonima pinasaha mardongam muliate jala pinasahat selamat melayani dia mang pareses naliling amang kardi selamat makubasi dia mang renova sitorus horas madihita saluhuna. Maret di mahita san nomor 400 ono pulpitu ayat 4 laus jongjong mahita. Nasuruh maka dong apa dita tu dulu. Sai populik rohanani kabeta datangnya kemapiliata ali di bata amanami na di Banua Kijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan dohot nasa uliba sana moliutus
Hupasahat tami masian na nilihom tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata aman yaka hatiuron haroroan niyaka dengan basa na mauliutus mauliate rohanami tuho ala di papatar ho holong dohot asini roham marhite sian pangalehommu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus asagabe jolma humokop hami huida hami siani gudang ni holong ni roham dang na hasuhatan bidangna dohot gajangna dang na terdudu bagasna jaladang natar dungdung tibona ope pujion nami maho ala di papicar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya si maroham sodangi mahami lehom matodim patiuru horohanami asa torang huida hami habal gaum mudohot panodang nasian hoi saya lehon mahami tu anakmu bahen upani halojonna ala natinaonna hangaluton humokop hami asa matsohot hami mangulahod dosa asa burju jala daulat hami marroha pabua mauliate ni rohanami say sungguli mahuriam asa olo mangalehon rohana dohot artanabi bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papatar mabarita nauli tuhalak si pilibegu dohot parugamon asing asa marongoman na sidaro madapoton panodang naung bicari. Sa ilehon hiras ni roha tuak kapar barita nauli. Asa hatop rarat barita nauli itu ganup huta na ditanoon. Sa ilehon hapistaran siako tuak kapanggungumi dohot tuak karaja tuak kasuruan na pinabakina. Asa doho na sidapatirho dalan ni barita nauli. Sai pauduk maroha na sida. Asarap kami mangului paretan anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim.
Udul majolo hamuna disoma mang kadik barturia dohot amang pareses do inang do amang sejen iba ma musik alai hola sono mau nak pola masih jalangan ate alai mulong do empolop ba budu leono jalon nai paen musiki aka mata padita tu konsistori martangiang inang boru sinaga parumain so inang sekjen olo olo amang sekjen lama tepola Roma hamuna mang sia kanak koma keluar tu sator tu gedung serbaguna maita banet deh ngai dia inang DPRD on